Pa ti si već veliki dečko. Koliko godina imam, pogodite, 4, oblutak me zovu. Toliko novoga svakog dana učim ja, s vama podijeliti to želim. Svijet se sve veći mijenja svaki dan, s mamom i tatom kad odlazim van. Meni odrastanje ponekad teško je, veselo ipak je više. Oblutak me zovu, oblutak. To sam ja. O, vani je zahladnjelo. Drago mi je što smo kod kuće, a i vrijeme je za priču. Da vidimo što je Oblutak danas radio. Današnja se priča zove Oblutak skuplja lišće. Oblutak i Ružica toliko su se zaigrali da nisu ni primijetili da ih mama i tata promatraju. Oblutak, Ružice. Pa, čini se da se vas dvoje zabavljate. Tata, mama, dođite se igrati s nama. Tata, otpuhnuo si list. Pokaži mi crveni list, Ružice. Da, bravo. Evo žutog, mama, i još jednog crvenog. Hvala, Oblutak. Hvala i tebi, Ružice. Oblutak je bio presretan. Svi su se cijeli dan igrali u lišću. Mislim da je vrijeme da uđemo i napravimo večeru. Dođite. Ja ću skupiti lišće. Oblutak je toliko uživao da nije želio prestati s igrom. Htio je da taj dan traje vječno. Mogu li ja pomoći tate skupljati lišće? Možeš, to je jako lijepo od tebe. O, super! Ima jako puno lišća, Oblutak. Misliš da ćemo sve očistiti? Da! Ja volim skupljati lišće, tata. Pa to je prilično naporan posao, ali zabavno je kad radimo zajedno. Oblutak je volio pomagati tati, no volio se i igrati. Zamišljao je da su gomile lišća velike gradske kuće. Ja želim živjeti u ovoj. Toliko se zabavljao praveći se da su gomile lišća velike kuće, pa nije ni primijetio da se smračilo. Tata, dođi vidjeti moju kuću. O, izvrsna ti je kuća. Sam si je napravio? Da! Uđite vas dvojica, večera je gotova. Tata, baš mi je bilo lijepo. I meni. Volim biti okružen cijelom obitelji. I ja. Skupili ste svo lišće. Jesmo, bile su gomile lišća. Ja sam napravio i grad. Oblutak mi je mnogo pomagao, zar ne? Hej, što ti je to na glavi?